untuk alat-alatnya, yaitu yang pertama hand sanitizer, seputum pot, air hangat, bak instrumen yang isinya yaitu handscoon, kemudian stetoskop, perlak, dan bengkok. Assalamualaikum Pak. Baik Pak, perkenalkan saya Dinto, perawat dari Puskesmas Ahmad Dahlan Cirebon. Di sini saya shift pagi dari jam 8 sampai jam 15 siang. Di sini saya ingin melakukan tindakan bapak aktif ya Pak. Tujuannya yang pertama yaitu untuk membersihkan jalan nafas Bapak, dan yang terakhir yaitu memberikan nyaman Bapak. Waktunya kurang lebih sekitar 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Bapak bersedia? Baik Pak, kalau Bapak bersedia, saya ingin mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Baik Pak, alat-alat sudah siap. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik Pak, saya ingin mengecek enam sahabat terlebih dahulu ya Pak. Bentar ya Pak. Ini Pak ya. Baik Pak, sepertinya terdapat sekret di jalan nafas Bapak. Selanjutnya saya ingin mengatur posisi Bapak ya Pak. Bentar ya Pak. Baik Bapak, posisinya mau duduk apa tiduran? Tiduran ya Pak. Baik Pak, saya mau pasang motor terlebih dahulu. Ini Pak. Baik Pak, Bapak bisa dibuka dulu maskernya. Baik Pak, nanti saya ajarkan tarik nafas dalam. Dan jangan lupa Pak, batukan 2 kali untuk yang terakhirnya ya Pak. Baik Pak, tarik nafas dalam Pak, sampai 4 kali. Kemudian keluarkan melalui mulut pelan-pelan ya Pak. Terpilet ya Pak. Terus Pak, nanti saya taruh persekutuan Bapak, mau saya pegangin apa Bapak mau pegang sendiri? Dan Bapak jangan lupa untuk terakhirnya dibatukan sama 2 kali yang keras ya Pak, biar keluar sekret yang terdapat dalam Bapak. Nafas, tarik nafas. Terus Pak. Jangan lupa batukan yang lebih. Baik Bapak, Bapak mau dibersihin sama saya apa mau dibersihin sendiri? Kayak ini Pak, kalau kurang ya Pak. Pak. Pak, ini ya, ini ramai Pak ya, yang besar semua. Baik Pak, saya ingin membereskan perap terlebih dahulu.
Ada Pak. Pak, Bapak bisa dipakai lagi maskernya Pak. Lalu kemudian tidur lagi ya Pak. Dan saya ingin mengecek sel nafas Bapak lagi ya Pak. Ada Pak. Alhamdulillah Pak, sepertinya sudah tidak terdapat sikap gejala nafas Bapak lagi. Tindakan juga sudah selesai. Saya izin untuk membereskan alasan terlebih dahulu ya Pak. Baik Pak, bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tindakan Bapak tersebut Pak? Alhamdulillah mendingan ya Pak. Apakah masih sesak nafas lagi Pak? Alhamdulillah. Baik Pak, nanti saya kesini lagi sekitar jam 9 ya Pak untuk memberikan makan Bapak. Dan saya izin pamit ya Pak. Terima kasih Bu. Assalamualaikum.